Аллагьу Таала оьзюню гьабибине Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа ихтияр булан, изну булан юрюген къазаватлар. Масала, Бадру къазават Рамазан айда эди. Шу Мугьаррам айны ахырында, гьижраны 7 йыл гетип, Хайбар къазават юрюлген, къардашлар. Муну гьакъында тарихлер кёп яза. Уллу кюйде пайхаммарны якълап асгьаблар чыгъып, барысы да бусурманлар уьст болгъан къазаватлар. Гьудайбия къазаватдан сонг болгъан къазават, къардашлар. Къазават деп айтмакъ бу рагьат зат тюгюл. Жанындан, малындан, уьй агьлю, мюлкю, эшиги, ончакъы сююп алгъан, яшайгъан бирче къатыны болсун, ата-ана айрылып, дин саялы, гьали мен дагъы уьйге мен къайтмайман деп, Аллагь ёлуна чыкъмакъ нечик бола, къардашлар? Нечик адамны иманы, нечик, не ерге гелип токътама тарыкъ бола? Гьисап этип къарайыкъ, шо намус тюшюп къалса, бизге нечик болар экен? Олай къылыч сувуруп, олай къан тёкмекчи, нечикдир, напсыбызны къазаватын да этме сюймейбиз. Бир де къаныбыз да тёгюлмеген, бир де мюлкюбюзден де айрылмагъан, ана-бала, ата-къатындан да айрылмагъан, напсны къазаватындан да, шондан да хантавбуз, къардашлар. Тек шу напсны къазаваты уллудур, ону гиччи этген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Утсанг утасан, уттурсанг уттурасан, битди, амма бу напс, бу битеген зат тюгюл оьлгюнче. Болса болсун, бусурманлар, ислам дин, Пайхаммар алайгьиссалам Мадинада, Маккада шулай яйылагъан вакътиси, гьижраны 7-нчи йылы чы бу. Маккадан Мадинагъа гелген Пайхаммар алайгьиссалам. Бусурманланы санаву кёп бола. Мадинадагъы жугьутлар Пайхаммар алайгьиссаламгъа гюч этип де болмай, дагъы Мадинадан арекде бир Хайбар деп айтагъан ер бар. О бир къашгъатав, Касанарт деп айтагъанда йимик, бу бир ерни аты бу, бир майданны. Шонда орун алгъан жугьутлар. Бану Назир деп айтагъан къавумлар. Дагъы шо ерде орун алып, кёп къалгъан къавумланы да жыйып, Мадинадан къувалангъан жугьутлар, Пайхаммардан къачып, динни къабул этме сюймей, бизин всё равно мунда гюнюбюз болмажакъ, бусурманлар къуватлы болуп геле деп, гете, гете, гете туруп, шолар шонда жыйылып, бир халкъ, бир хыйлы халкъ жыйылгъандан сонг, гьали биз бусурманлагъа къаршы эретуруп дав этип болабыздыр, бизин гючюбюз де бар, оружиябыз да бар, бизин якълайгъан къавумлар да бар деп, эки якъдагъы жугьут юртлагъа, поселенияларгъа кагъызлар йиберип, дагъы о Бану Гъаффарлар деп болгъан бирдагъы жугьут къавумлар, олар да сёз берген: «Сиз Мадинагъа багъып чапгъын этигиз, бусурманланы инжитигиз, сиз башлагъыз, биз де кёмекге гелип, шу ислам дин деп айтагъан затны Пайхаммар алайгьиссаламны да тайдырып, асгьабланы да къырып, шуну тютюнюн ийисин тайдырып, ер чабыр этип, битдирип къоябыз», — деген гьакъыллы жугьутлар. Бу хабар эшитиле, Пайхаммар алайгьиссалам биле буланы, оланы онгарылып гелгинче де къарап турмай, Аллагьдан изну булан, бир гюн айтгъан Пайхаммар: «Хайбар къазаватгъа бармагъа изну болду бизге», — деп айтды дей. Оьзю де минип атгъа айтгъан Пайхаммар, Аллагьны элчиси: «Гьудайбия къазаватда къазават этгенлер чыкъсын мени булан», — деп айтды дей. Онда бир яхшы ортакъчылыкъ этген уланлар болма герек. Бир де къолуна савут тутмагъан булай адам навра чыгъып алмагъыз. Шо Гьудайбия къазаватда шонда болгъанлар гелигиз. Авругъан адам, ассакъ адам, узрусу бар адам, Уьйде уллу ата-анасы бар адам оьзю гетсе, атасына, анасына къарама адам ёкъ. Шулай адамлар гелмегиз деп айтгъан. Нечик уллу ердедир, къардашлар, ата-ана. Къазаватгъа сама барма гёрсетмей экенчи къарагъан заманда ата-ана, къардашлар, бар тура туруп, къазават борч тюгюл о гишиге. Ону къазаваты, атасы да, анасы да шону уьстюн де жувуп, тюбюн де жувуп, ятгъан буса тёшегин де онгарып, ашын да берип, сувун да берип, шогъар этген къуллукъ артыкъ о къазаватдан. Шолай узурланы да гелтирип, гелмесин шулай адамлар деп Пайхаммар алайгьиссалам, узурусу ёкъ, дав этип болагъан, уьйренген шулай адамланы да алып тербенген. Шо асгерни ичинде 20 къатын гиши де болгъан деп айта. Шо 20 къатын гиши аш эте, сув эте. Ай, осу-бусу тарыкъмаймы къазаватда? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны адаты, эркеклер алгъа багъып къазаватда къазават этеген заманда артда къатынланы да къоя болгъан деп айта, окъчаялар берип. Дав этме сюймей, къоркъуп, гётюнгери къачагъан эркекге уругъуз, къызгъанмагъыз деп, артда къатынланы да къоя болгъан. Алгъа багъып о халкъ юрюй, алгъа багъып о артда астаракъ, астаракъ, астаракъ. Халкъ беш абат алана, бу бир абат ала турса, артда къала къала чы бу. Шолай булан яралангъан болуп, халкъ гете, бу туруп уьюне къайта болгъан. Ону гёрюп, Пайхаммар алайгьиссалам къатынлагъа айтгъан, ихтияр берген. Шулай душмангъа арт берип къачып барагъан гишини къоймассыз сиз деп айтып. Шолай къоччакъ къатынлар да болгъан, къардашлар. Шолагъа яралангъанлар бармы, сув тарыкъмы, аш тарыкъмы? Шолай бир 20 къатын гиши де чыкъгъан болгъан деп айта шо къазаватда. Шулар шонда, шо Хайбар деп айтагъан ерге етишип къалгъынча, бир Раджи деп айтагъан ер бар болгъан. Шо ерде токътагъан Пайхаммар алайгьиссалам. Бир заманда да гече ортада барып, хапарсыздан нападение, внезапный нападение этмеген я Пайхаммар алайгьиссалам, я ону асгьаблары. Оьзю къазаватны шартларын юрютген Аллагьу Таала билдирген кюйде. Аслим таслим. Иман сал, саламат къаласан. Яда давну тангла, яда налог тёле. Къайсын зат этесен. Муна шу уьч де шартны салып тюгюл эсе, къазават юрюлме. Капирлер юхлап турагъан заманда барып шо шагьарлагъа, юртлагъа гирип де къалмагъан бир заманда да асгьаблар. Негер гирмей? Ким биле, шону ичинде иманын яшыргъан бусурман бармы? Къуруну къырыйына чий де яна деп. Шону ичинде къартлар бармы? Шону ичинде къатынлар бармы? Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьуну къазаватгъа йиберген заманда 10 заны шарт этген Пайхаммар алайгьиссалам. Сен капир абзарлагъа, шагьарлагъа гирсенг деп айтгъан, юртлагъа, шоланы къартларына тийме. Уьйлерин, ожакъларын бузма. Тереклерин гесме. Къуюларын таш атып толтурма. Яшларына зулму этме, уллуларына. Къара, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан, бизин къазаватыбыз да рагьму деп айтгъан, къардашлар. Нечик адилликни юрютген. Шо Раджи деп айтагъан ерде токътап, Пайхаммар алайгьиссалам шо Хайбарда, шо жугьутлар яшагъан шо юртну тавушу гелеген ерде эртен намазда тынглагъыз, шунда намаз чакъырагъан тавуш эшитилеми экен деп айтды дей. Къулакъ салып тынглап къарай, гюн чыгъа, эртен намазны вакътиси гете, намаз чакъырагъан тавуш ёкъ. Гьа, гьали энни ярай булагъа гирме деп айтды дей. Шонда намаз чакъырагъан тавуш, «Аллагьу акбар» деп айтагъан бир тавуш бар буса, шолагъа къазават этмек мурат тюгюл булагъа. Эгер мунда бусурманлар бар. Онун ичинде бусурманлар намазгъа чакъырып яшай буса, о капирлер булан бирче буланы къыйышмакълыгъы бар. Буланы арасында да душманлыкъ ёкъ. Кёп заны англата о юртну ичинден «Аллагьу акбар» деп айтагъан тавуш чыкъмакълыкъ. Эшитдигизми, бармы шонда намаз чакъырагъан тавуш дей? Ёкъ, эшитмеген булар. Шо заманда Пайхаммар алайгьиссалам юрюп, шо Хайбаргъа баргъанлар булар. Шо оьзлени шартларын этген, барысын этген, олар давну танглагъанлар. Шогъар Расулуллагь айтагъан затгъа гелмей, олар тез хабар йиберип, адамланы о къафталлагъа йиберген, тез бизге Пайхаммар оьзюню асгери булан гелди. Мугьаммад геле тура асгери булан, гьей халкъ, тез туругъуз, савутланыгъыз деп. Булагъа мюгьлет де къойгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Ким биле, шулар иман салып къоярмы экен деп айтып. Ёкъ, иман салмакъ муратда тюгюл. Ончакъы буланы инандыргъан о Гъатпан деп айтагъан о жугьут къавумлар, къара, Пайхаммарны асгьабларыны буланы геливюне къарап, олар ойлашгъан, жугьутлар хитрый халкъ чы. Я биз гьазиринден чабып къоймай экенли, къарай экенли, шу Хайбардагъы шу Бану Назирлер уллу оькюреди, биз олай этип къоябыз, биз булай этип къоябыз деп айтып. Не этип къоя экен шулар, къарай экенли, къайсы къавум ус бола экен деп, о бириси сёз берген жугьутлар, биз подкрепление сагъа кёмекге гелебиз деп айтагъанлары, арекден къарап, булагъа кёмекге гелмей къала къалгъан бусурманланы бек гючлю къазават этип, дав этегенлигине. Шону къапулары, шагьарлары уллу крепостлар, булай замоклар этип бегитген, Наим деп айтагъан, Къамус деп айтагъан уллу, оланы бир уллу къапулары булан бегитген бекликлери болгъан. Шо бекликлерини биринчи алгъан беклиги Пайхаммар алайгьиссалам Наим деп айтагъан шо беклигин алгъан буланы. Экинчили Къамус деп айтагъан экинчи беклигин де алгъан. Оьзлер иш къолдан таягъанны билген заманда, артындагъы гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «Гьали мен тангала, — деп айтгъан, — бир эркек улангъа берме сюемен шу байракъны», — деп айтды дей. «Ким ала экен менден тангала? Тангала бережекмен шу байракъны», — деген. Бир яхшы къоччакъ улангъа. Менмен деп айтагъан асгьаблар бир къоччакъ улангъа беремен деп айтгъан сёзюне, шо къазаватда къоччакъ кюйде оьлюп гетемен. Негер байракъны кимге бере? Къайсы къазаватда да, давда да къарасанг, шо байракъ тутгъан гишиге ура, гюлле буса да, окъ буса да. Къоччакъ болмаса, о байракъны гётермей. Шонда гелген кёп асгьаблар: «Магъа бер, гьей Аллагьны элчиси, мен гётерейим, магъа бер, мен гётерейим», — бермеген. Али разияллагьу ангьу: «Мен шуну Алиге беремен», — деп айтды дей. Яр, Али байракъ гётерип боламы? Эки гёзю де къып-къызыл болуп, гёз авруй, гёзлери, уьйде туруп да болмай Али, къоччакъ, гелген къазаватгъа байракъны гётерип де боламы? Еринде гьаран гёре чи бу деп айтгъан асгьаблар. «Къайда, гелтиригиз Алини», — деген Пайхаммар алайгьиссалам. Шонда Алини гелтирген, шу гёзьяшлары да агъа туруп, авруй гёзлери. «Сагъа берме сюемен, Али, шу къылычны, затны, байракъны», — деген. «Ача, къайда, магъа багъып къара», — деп айтды дей. Тюкюрюгюн тийдирди Пайхаммар, анадан тувгъандай йимик гёреген болуп къалды Али дей. Къара, уллу муъжизат тюгюлмю? Пайхаммарны тюкюрюгю гёзлерин сав эте Алини. Шо гёзлери сав болуп къалгъан заманда къуванып, Али айтды дей: «Валлагьи, гьей Аллагьны элчиси, — деп айтды дей, — шу мени жаным къаркъарамда бар чакъы, амма мен шуланы къыражакъман барын да, байракъны да бермен биревге де», — деп айтды дей. Шу кюйде шулар къазаватгъа гиришгенлер, къардашлар. Шонда къазаватгъа гиришеген заманда: «Эй, Али, сен мени булан гюч сына», — башлапды къычыра бир гавур, Мигьраб деп айтагъан бир гавур, уллу къоччагъы. Али булан майдангъа чыкъгъан. Кёп заман булар уруш этди деп айта китапда. Сиратул Гьишамда. Кёп заман булар уруш этди дей. Амма шону бир мюгьлет къоюп, шу башыны шлеми, несипесини эки гесди Али башын уруп шону дей. Шончакъы да игит улан чыгъып, Али булан чыгъаман деп пакъыр, эки туралып ташланды бу якъгъа багъып дей. Шо Мигьраб оьлгенде де къоркъув гирди капирлеге дей. Шондан сонг булар халкъ халкъ булан оьтлеш дав болуп, о кюйде къырылгъан булар. Шону ичинде булар арив оьлтюрюп капирлени, Хайбарны полный кюйде арив алып, жугьутланы таптап, тозуп битдиргенлер булар. Шуну битдирген заманда оьзю къарай, эки ягъында къалгъан жугьутлар бар чы. Булар тез гелип Пайхаммар алайгьиссаламгъа айтгъан: «Я сен бизин динибизни къоюп къой гьари. Биз дагъы сени бусурманлар турагъан якъгъа зарал да этмейбиз. Авлакъларда бусурманланы малы бола, къотаны бола, тюеси бола, урлай, къырдан савдюгерден гелегенлерин оьлтюре, малын ала, жугьутлар булай ачув этедик. Гьали шону да этмежекбиз бир зат да. Сиз айтгъан дыгъаргъа биз разибиз», — деп айтгъан. Ол Хайбар деп айтагъан ерде бек арив къуюлары да булангъы тюз йимик авлакълары. Тюз йимик авлакълары, не зат чачсанг да, чачывулда гелим гелеген ярлар, ташлар ёкъ. Шолай бек Сабанлыкъгъа онгайлы ерде ерлешген болгъан жугьутлар. Суву да эркин, сабанлыгъы да бар. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан оьзюню асгерине, бусурманлагъа: «Гёресиз, — деп айтгъан, — бу авлакъны гёремисиз?» — деген. Нечик арив, биз ярларда, онда Макканы ичинде, Мадинада тав-таш, булар ерлешген ерни гёремисиз деген, бу жугьутлар ерлешген ерни. Дюр буса, булай дыгъар этейик, шу авлакъны барин де сюрюп чачасыз, будай болсун, не зат сюе бусагъыз чачыгъыз, гелим, хурма терек болсун, не урожай алсагъыз, яртысын бизге бересиз деген. Шолар, жугьутлар айтгъан: «Разибиз», — деп айтгъан. Асгьаблар: «Я, бу нечик дыгъаргъа барып къалды бу? Ашлыкъгъа сатылагъан Пайхаммарым тамаша къарады», — дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «Бош топуракъны къоймагъан япманы неси бар?» — деп айтды дей. Булар со временем всё равно ислам динге гирежек булар. Бу налогну булар гётерип болмай деген. Булар ашама тарыкъ, гьайваны бар, заты бар. Я, бу налогну тёлеп не этейик? Динге гирип алайыкъ деп, всё равно бу халкъ артда геле. Биз къазават этегенге бизге ашлыкъ тарыкъ деп айтгъан. Биз къазаватда болсакъ, Мадинадагъы агьлуларыбызгъа къут ашама зат тарыкъ деген. Къой, бу жугьутлар ишлесин, буланы гелимин, ашлыгъын биз алып, биз гьали саман сюрме, муна топуракъгъа айланма заманыбыз ёкъ, биз эркеклер къазаватгъа айланайыкъ. Буланы ашлыгъы булан биз хозяйстволарыбызны да сакъларбыз, оьзюбюзню де сакъларбыз деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Къарагъыз, нечик арив гьакъыл. Шо кюйде о жугьутлар рази болду дей. Ма, оли яртысын берсе къоя экен деп айтып, къырыйындагъы башгъа юртлар, башгъа къалгъан бары да жугьутлар шулай договор этген Пайхаммар алайгьиссалам булан Хайбарны тозгъандан сонг. Негер буланы Хайбардагъы жугьутлары уллу щит, лап уллу игитлер бар ери, олар тозажакъ, олар утажакъ, олар бизин аркъа таявубуз деп турагъан ери эди. О Хайбар тозулгъандан сонг булар барысына къоркъув гирип, не зат чачса да яртысын бусурманлагъа бере, къалгъанына яшавлукъ этип боламса эте. Этип болмай хыйлылары, яр, гьали биз динге гирип къалсакъ нечик болар бизинки деген. Авлагъыгъыз да сизинки, топурагъыгъыз да сизинки. Шонда бир асгьабаны да йиберип, Пайхаммар алайгьиссалам, муну аты бар, эсимде ёкъ, ислам динни рукнларына уьйретмеге, оьзлени адамларыны арасында межит де ишлетдирип, сизин мюлкюгюз де, ашыгъыз да, бар затыгъыз да, налог да ёкъ, бир зат да ёкъ. Сиз бар кюйде яшап къоясыз, тек бир Аллагьгъа сужда этеген боласыз деп, муна булай динге гиргенлер де бар. Динге гирмей, налог тёлеп турагъанлар да бар булар. Муна шу кюйде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо Хайбар къазаватдагъы жугьутланы, шоланы отавун бузгъан. Гьали шонда, шо Хайбар къазават башлангъынча бир къойчу болгъан, бир къара негр къойчу. Бу къарый, халкъ ары да чаба, бери де чаба, авлакъда бу къырдый адам англамай бир затны да, бир оьзюню малын, матагьын алып къачып барагъан бир жугьутгъа айта: «Яр, къайда барасыз? Бир олай чабасыз, бир булай чабасыз, уллу къозгъавул тюшюп къалгъан сизге», — дей бу къойчу. Телефон зат ёкъ чу. «Яр, не болагъандыр? Мугьаммат гелген асгерден булан баш алып къутулмагъа деп айланабыз», — деп айтгъан. «Ма ким Мугьаммат гелген?» «Шо Маккадагъы, Мадинадагъы башгъа динни гёрсетеген бир Аллагьгъа чакъыраман деп, гьали бизин оьлтюрюп къоймай, жан сакълап къачып барабыз», — деген бу къойчу. Къойчу сююндю деп айта. О бир керен бир адамлардан адилли адам бар, шо Мугьаммат деп айтып, бу Хайбар къазават башлангъынча Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къырыйына баргъан бу къара, бу негр къойчу. Оьзюню бийи, малны есиси, ону малы чы бары да бу. Ону малын да гьайдап, савлай Пайхаммарны къырыйына баргъан болгъан бу. «Гьей Аллагьны элчиси, мен гьали ислам динге гирип къалсам, магъа нечик бола?» — деп айтгъан. «Аллагь гече сенден алаякъ дей затны, ислам динден алаякъ да», — деп. «Гечемсе, мен сени дининг къабул этемен, сен адилликни ярлылагъа да, бары да халкъгъа бир йимик арив къол ялгъайсан. Шулай затны сюе эдим мен, сени дининг герти болма тарыкъ. Мени сени дининге гирсем, сени Аллагьынг мени къабул этерми?» — деп, Пайхаммар алайгьиссаламгъа иман салып, бусурман болгъан болгъан алаякъда о. Муна гьана бары да бир жугьутну савлай сиривюн гьайдап да гелип къалгъанман деген шо. Уллу башчысыны къойчусу болгъан о. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Ислам динде булай хыянатлыкъ ярамай», — деп айтгъан. «Мен къайтарып шону бетине барма сюймен», — деген. «Яр, сюймеймисен, — деп айтгъан бу. — уьч алим бир ташында малланы жугьутну о Хайбар бар якъгъа бакъдырып, артына бир сырт деп айтып, бир таш атып къой, озлар маллар, озлар баражакъ деп айтды дей. О жугьут къараса, маллар бары да сав-саламат гелген, артына къойчусу ёкъ. О Хайбардагъы о жугьутланы о азими билди дей, оьзюню къойчусу иман салгъанны. Шолай иман салгъан жугьут къойчу болгъан шо. Шо да къазаватгъа гирген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Хайбаргъа гелген деген заманда шо да Пайхаммаргъа къошулуп къазават этген. Къазават этип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны алдына алып гелген шону гётерип сюегин. Къараса, Пайхаммар айтды дей: «Валлагьи, шу мекенли шагьит болду. Оьзю шуну сюйме де сюеди. Сиз чи гёрмейсиз, оьзюню башында гьюрю къызлар учуп айланып тура гьали шуну», — деп айтды дей Пайхаммар. Шулай Хайбар къазаватда шулай ишлер болгъан, къардашлар. Онда бирдагъы бир бедуин болгъан, бир аърабий деп айта, авлакъда турагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гелип, иман салып, «Мен де къазаватгъа гелердим сени булан», — деп ихтияр алып, къазаватгъа гелген болгъан бу. Къазаватгъа гелген заманда бу бир якъда олтуруп тура, артда къошулгъан адам, о малны, гъанимат малны, капирлени оьлтюргенден сонг юзюгю бола, къылычы бола, бу гъанимат мал деп айта, бу трофейный оружие, не зат болсун, байлыкъ болсун, бу асгьаблагъа пайлап алма гьалал. Шонда бары да асгьабагъа бир йимик пайлап, бу бедуинни де гелип алдына салды бир тёбе затны. Гюмюш бар, алтын бар, къылыч, савут, не зат бар, шо гъанимат малдан. «Бу не затдыр?» — деген. «Ола, шу сагъа тийген пай», — деп айтгъан бугъар. Бу алып шо оьзюгер тийген пайын да бир торба йимик затгъа жыйып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны алдына салды дей. «Эй Аллагьны элчиси, бу не затдыр?» — деген. «Ола, сени пайынг шу», — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Я Расулаллагь, мен сагъа иман салагъан заманда таза Аллагь учун иман саламан деп гелгендим. Мен салгъан иманымны шу гъанимат малгъа айландырып къойма сюймен, мен шу затда гелмегенмен къазаватгъа», — деген. «Шуну гьажатлылагъа бер. Мен шунда къазаватгъа гелгенмен», — деп айтгъан бу. «Шу окъ шу елкама, шу хырдарымдан гирип, артыма чыгъып гетип къалса да, шолай оьлме де рази болуп гелгенмен мен къазаватгъа. Мен шолай шунда гъанимат мал алма гелмегенмен», — деп Пайхаммаргъа къойду шонда дей. Пайхаммар ажайып болду: «Къарагъыз муну иманына», — деп айтды дей. Шулай шонда къазават къайтарып юрюлюп тура, ондан-мундан гетгени-гелгени бар, шулай мекенли битип битмей турагъанда, шо бедуинни асгьаблар гётерип алдына алып гелди дей. «Бу кимдир?» — деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. «Шо аъраби авлакъда турагъан, гелген». Къарады Пайхаммар алайгьиссаламны: «О, мен шундан окъ гирип, елкамдан чыгъып оьлме сюемен деп айтгъан чы о. Иншааллагь, шо да болур сагъа», — деп айтгъан болгъан Пайхаммар огъар. Гьали шону гётерип алып гелгенде къарады, шо кюйде яра тийип, Пайхаммарны алдына гелген шону. «Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, женнетлени женнетиндесен. Ай къардашым, сен сюеген зат болду сагъа». Биревге де этмеген, оьзюню уьстюндеги абасын чечип, шону уьстюне салды Пайхаммар. Бу оьлсе къазаватда, о жувулмай адам, шо къаны булан гёмюлюп къала. Я гебинленмей о. Бир жаназа къылынса тюгюл. Шогъар Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню уьстюндеги абаны да салып, чырмап: «Мен жаназа къылма сюемен шогъар», — деп, бары да асгьаблар да эретуруп, Расулуллагь имам болуп жаназа намаз къылып, артындан дуа этген Пайхаммар отдельно хас шогъар, къалгъанларын да къошуп: «Аллагь, мен шагьатман, шу гьакъ сени ёлунгдан дюньядан тайды, оьзю сюеген оьлюмню де, Аллагь, сен бердинг бугъар. Аллагь, шуну женнетлерингде къой дагъы», — деп айтып дуа этди Пайхаммар шогъар дей, къардашлар. Шу Хайбар къазаватда. Шулай турагъан заманда онда бир жугьут болгъан, Салама ибну Машкама деп айтагъан. Баягъы о жугьутлар бары да патрону битген. Гьали биз янгы пайхаммаргъа бир аш онгарып гелемен, аш биширип гелемен деп, о Салама ибну Машкаманы къатыны, жугьут къатын, гьилла этип, асгьаблагъа сорай. Сайки иман салгъан бу. Бир шулай ювукъ. Я, шу мал этни, малны чархыны Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам не ерин ашама сюе деп айтгъан асгьабла. Асгьаблар айтды дей, ал къолун ашама сюе Пайхаммар деген, малны ал къолун сюе о деп айтгъан. Шо заманда ал къолун биширип малны, арив агъу да къошуп, шо ашагъанда оьлтюреген кюйде Пайхаммарны, къайда, Мугьаммат не ердедир деп танымай чы ону къатынгиши. Я биз берип къой, мен къолум булан берме сюемен, уллу бир уллу гьюрмет этеген болуп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны алдына алып гелип, шо бишген малны къолун салгъан шу. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къырыйында Бишр ибнул Бара деп айтагъан бир дагъы асгьаба болгъан. Расулуллагь шо къолун шулай этдирип айырып алды дей. Ярар деп айтгъан. Шо силкгенде до того бишген, эти тюшюп гетген, сюек къалгъан къолунда. Ажайып иш тюгюлмю, шу сюек айтагъан затны билемисиз деп айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ма не деп айта бу дей, о къатынына къарап тура чы. Магъа агъу къошулгъан, гьей Аллагьны элчиси, ашама деп айта шу деп айтды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам олай айтгъынча, о Бишр ибнул Бара бираз ач болсун, нечик болсун, гьа, ашайыкъ дегенде, алып ондан бир гесекни ашап, ютуп къойгъан болгъан о пакъыр. Шо Пайхаммарны алдында оьлдю дей о асгьаба. Амма Расулуллагь айтды дей, къарап огъар айтма кюй ёкъ чу, Аллагьны къадары, эй, ашама, оьлесен деп огъар айтма кюй ёкъ чу. Расулуллагь билмейми ону? Сюек сёйлеймисе Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, мени ашама, магъа агъу къошулунгъан деп айтды дей. Къайда шо къатын дей, муна гьана дей. Гьей къатын, неге этдинг бу затны деп айтгъан. Ола, мен агьлюлерим кёп сюе эдим. Сен гелип бизге шу пелекетни салып къойгъан заманда ачувум чыгъып этдим деп айтгъан. Шону Пайхаммар оьлтюрмеди, ислам дин, энни олар битген чи дагъы иллечи, къатынгишини гюч сынагъан Пайхаммар деп айтмасын деп, къой, йиберип къоюгъуз, эсде бар бу деп айтып, шону да оьлтюрмеди, йиберип къойду Пайхаммар дей. Саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо заманда асгьаблар къарап бек ажайып болгъан. Ибну Ахтаб деп айтагъан бир дагъы гавур пачасы болгъан оланы, о хайбарланы, о жугьутланы. О Ибну Ахтабны бек арив къызы болгъан. Сафият деп айтагъан. Олар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, олар шо пачаны къызы деп де гелтирген. Сени кююнг нечикдир дагъы дей, ола, мен гьакъ юрекден сени герти этемен, эй Аллагьны элчиси деп айтды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам кююне къарап, шо Сафият Пайхаммарны къатыны бар чы, муна шо Ибну Ахтабны къызы. Муна шонда Хайбар къазаватда шо пачаны къызы иман салды деп, шону бусурман этип, шону алгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Муна Сафият Пайхаммарны къатынларындан бири, муна шу Сафият шу. Шулай булар къайтмагъа деп турагъан заманда хабар гелген, ола, Жаъфар гелди, Жаъфар гелди деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны узукъары. Маккада зулму этеген заманда Абу Жагьаллар бир хыйлы бусурманлагъа башчысы этип, Эфиопиягъа къачып, гьали бусурманланы да гетигиз деп, Жаъфарны да баш этип, шолай йиберген болгъан Эфиопиягъа. Гьали энди онда бусурманлар бираз къолай да болгъан, Маккадан Мадинагъа Пайхаммар гьижрат да этген, савдюгерчилер юрюй, бара, геле, ондагъы пача да ону арив къаршылагъан, бусурманлагъа ер де берген, арив сакълагъан. Дагъы бусурманлар арив тамурлангъан, Мадинада арив эркин яшап тура деген заманда, гьарисини ожагъы бар, анасы, агьлюсю, тайпасы, шуланы барысын да алып, Жаъфар гелген, геливю, гелгенде Хайбарда Пайхаммар деп айтып, шонда гелгени бар. Шо заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «Яр, мен бек сююндюм бугюн», — деп айтды дей. «Билмеймен негер сююнегенимни. Жаъфар гелгенге сююнеменми, не де Хайбар ачылгъангъа, бусурман болгъангъа сююнеменми», — деп, шо кюйде къысып, къучакълап, шолай бир дагъы сююнч де болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, къардашлар, шо Хайбар къазаватда. Шолай шулар олтуруп мушавара этип турагъан заманда, о бир договор этген жугьутлар бар чы, шо ашлыкъны яртысын да берме разибиз, бизин динибиз де бизин къой, биз къыйышып турабыз, сизге дав да этмейбиз, зулму да этмейбиз деп турагъан шо жугьутлар гелген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа арзгъа. Бу не иш бар? Я шо бизин Инжил, Таврат китапларыбызны, язылгъан кагъызларыбызны берсегиз деп айтды дей. Муна олай затлар алынгъан. Гьали Къуранлар бар чы гьали бизин къолубузда. Давда жыйылып алагъан заманда оланы бир китаплары, Инжил, Таврат, о китаплары да бусурманланы къолуна гелип алгъан болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «Бир кагъызын, бир китабына зарал этмеген кюйде беригиз къайтарып барына», — деп айтды дей. Шону бергенде де кёп адам ислам динге гирген шонда. Гьали биз болгъан бусакъ, шуланы язылгъан Къуран, ары-бери язылгъан китаплары болгъан бусакъ, биз шуланы утма да утгъан болгъан бусакъ, шуланы тилевлерин биз къабул этедикми дагъы? Я не зорба тюзлюкню, справедливость, шулай адиллиликни якълайгъан пайхаммардыр шу. Гертили де шуланы дини деп, хыйлылары динге гирген, гирмегенлери гьали шу китапланы да гетди деп айта, къардашлар. Муна шу Мугьаррам айны ахырына, шу гьижраны 7-нчи йылына, къардашлар, шу Хайбар къазават юрюлген бусурманланы тарихинде, историясында. Нече шу Мугьаррам айгъа къыйышып гелген сайлы айтабыз да шуну. Общий бир англав, савлай китап бар муну гьакъында зат, къардашлар. Оьзюгюз эринмесегиз, муна Магьачкъалада болсун, Буйнакскиде болсун, уллу китапханалагъа, исламский тюкенлеге гирип къарасагъыз, бары да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам этген чи къазаватлар, алдын ери къадилер, арап билегенлер охуса тюгюл эсе, дагъы шону билеген гиши ёкъ эди айтса. Гьали эринмей къарасагъыз, мен чи бир мингден бирин де айтмайман о затланы. Онча затны айтма заман да ёкъ мунда. Бир общий бир понятие болуп къалса тюгюл. Бир шулай Хайбар къазават деген не зат гейлер о? Къайда болгъан экен, не ерде болгъан экен, нечик болгъан экен деп айтып ойлаша турмай. Бир бизге бир къысгъача бир англав, Хайбар деген заманда шулай болгъан бугъай деп айтагъан зат болса тюгюл. Ону ичинде Умар халифалар, Абубакарлар не этген, нечик болгъан, нечик гелген. Ону аввалын охусанг, ахырына ерли битмей туруп, сен бир затны да этмейсен, ашдан да айрылып охуйсан сен ону. Неге, къардашлар, бизге историябызны биз билмесек ярамай. Бадру къазават дей, Гьудайбия къазават дей, Табук къазават дей, Угьуд къазават, нече къазават бар. Шуланы къайсыларын билебиз биз? Аллагьгъа макътав, гьали бу ерде бирче айтдыкъ. Бир 10 гюнден, бир айдан китапгъа къарамасам, мен айтгъан, мен оьзюм унутуп къаламан кёп затны. Бир-бир насигьатлагъа къарасам, мен этеген, мен айтгъанман шуну деп эсиме геле. Инсанны башына бар зат къалып болмай. Амма охусанг, шо сени башынгда къала. Сен бир затны билме сюемсен деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, яз деп айтгъан, яз. Бир ключевой ерлерин яз дагъы болмагъан заманда. Сени бир ежедневный, дневный бир китабынг, бир затынг болсун сени. Гьар затда, гьар тармакъда. Бар, гел, гьайвайынг аша, яша. Ашагъанынг чыгъарып турагъан зат тюгюл, къардашлар. Яшланы арасында, къатынланы арасында, олар гёресен де, муна гьана бизин асгьабларыбыз шулай болгъан, шулай болгъан, шунча историясы болгъан. Иннамайындан гелмеген шу бизин ислам динибиз, нечик адилли болгъан. Муна шулай затлар сёйленсе, яшлар аврувлу болмай, яшлар жинли болмай, яшлар бир гьама болмай, ислам динден англаву бола. Ягъып шо Маша Медведни, бизин яшларыбыз, меники де биле шону, мен де арив. Бары да сериясын биле. Хайбар къазаватны, Бадру къазаватны сорай гелип, къайсы биле экен? Абубакар къачан тувгъан, Умар къачан тувгъан, нече йыл халипа болгъан, къайсы не этген, Абубакар нече яшы болгъан, Умарны нече къатыны болгъан, нече яшы болгъан. Пайхаммар, шуланы сорай гелип бизин яшлар. Башгъа тюгюл, меники де, къайсы да. Неге булар хантав биз, къардашлар? Биз не къадар шуланы биз изучать этсек, бизин иманыбыз да артажакъ, иншааллагь. Али разияллагьу ангьу айтгъан: «Биз о ерде болуп тюгюл эсе, бизин атыбыз чыкъмажакъ», — деген. Олар оьлсе де оьлмейгенлер, къардашлар. Олар гьаятул барзахия. Бизин йимик болуп къалмай олар. Герти шагьитлени эти де чиримей топуракъда, къардаш. Аллагьу Таала гьарам этген шагьитлени де, пайхаммарланы да топурагъын. Къаны да, эти де гьарам. Шо къазаватда оьлген шагьитни топурагъы не ерде оьлген, къазы къара, бугюн бу сагьат шо къаны селимлен бола шолар, къардашлар. Негер Аллагьу Таала шолай гётерген шоланы о даража. Негер ярамай бизге шоланы гьакъында затны билмеге де, ахтармагъа да? Ёкъму? Брошюралар, китаплар толуп тура. Интернетге орусча язып, орусча билмейген гиши ёкъ гьали. Бизин яшларыбыз, гиччилер бек биле гьали уллулардан да орусчаны. Шулай, къардашлар, Аллагьу Таала буланы баракатын айырмасын, я Аллагь. Ай, шулагъа ушап болмасакъ да, шулар йимик болуп болмасакъ да, хасиятларыбызны сама къыйышдырма къарайыкъ, иншааллагь.